Helo pawb. Barod? 1, 2, 3. Dewch i eistedd yn y cylch, yn y cylch, yn y cylch. Dewch i eistedd yn y cylch, gyda Dotty. Yay! Helo pnawn da ffrindiau, a chroeso cynnes i'r ail session Story a Chan. So hi, good afternoon everybody, and a very warm welcome to our second story and song session. Eita, wel heddiw da ni'n sôn am cyfri, 1, 2, 3, a lliwiau, fel y lliwiau yn yr enfus. So our theme today is counting, 1, 2, 3, numbers, and also colours, lliwiau yr enfus, colours of the rainbow. Na ni. Wel, beth am ni gychwyn efo'r gan pnawn da, Dotty, barod? 1, 2, 3. Pnawn da Dotty, sut wyt ti? Pnawn da Dotty, sut wyt ti? Pnawn da Dotty, sut wyt ti? Da iawn, diolch. O, da iawn chi! Da chi'n canu yn swynol? Reit, beth am pnawn da ffrindiau rwan? Barod? 1, 2, 3. Pnawn da ffrindiau, sut da chi? Pnawn da ffrindiau, sut da chi? Pnawn da ffrindiau, sut da chi? Da iawn, diolch. Da iawn chi. Dyna ni. O, da chi'n hoffi clapio? Wel, beth am ni ganu clap, clap, 1, 2, 3. Cawn ni weld os ydy'r cerddoriaeth yn mynd i weithio rwan. Dyna ni. Reit, dyna ni. Ac mae'n barod. Ydych chi'n barod i gychwyn? Clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap, 1, 2, 3, troi a throi'n dwylo. Tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, tap, tap, 1, 2, 3, troi a throi'n dwylo. Sus, sus, 1, 2, 3, sus, sus, 1, 2, 3, sus, sus, 1, 2, 3, troi a throi'n dwylo. Da iawn, bendigedig pawb, ardderchog. Reit a o be nawn ni nesaf. Dyna ni. Wel, beth am tipyn bach o ddawnsio rwan? Mae haf oedd yn bodd, tyd yma haf. O, dyna ni. Cofiwch, mae haf yn hoffi mynd i fyny ac i lawr, ochr i ochr, nôl ac ymlaen, a wedyn rownd a rownd. Ydych chi'n barod? 1, 2, 3. A fyny a lawr, ochr i ochr, ochr i ochr, nôl ymlaen, rownd a rownd, rownd a rownd, a dyma ni'n cychwyn eto. A fyny a lawr, ochr i ochr, ochr i ochr, nôl ymlaen, rownd a rownd, rownd a rownd, a da ni wedi gorffen. Phew! Da iawn pawb. Wel, gewch chi ymlacio tipyn bach rwan. Da ni'n sôn heddiw am cyfri a lliwiau yntydan. Pwy sy'n cofio'r can? Adeiladu tŷ bach. 1, 2, 3. Barod? 1, 2, 3. Adeiladu tŷ bach, 1, 2, 3. To ar y benwel dyna ni. Edrych mewn trwy'r ffenest beth wela i. Llygod yn bach yn cysgu, da chi. Llygod yn bach yn cysgu yn y tŷ. Bw! Llygod yn bach yn deffro i ffwrdd â hi. Da iawn, ardderchog. Reit, Wel, cyn i ni gychwyn y stori, cofiwch,
Bob tro, da ni'n cael sesiwn Swyr a Chan, mae gan Doti neges. A heddiw mae Doti eisiau deud bod mae babi yn gallu adnabod lleisiau cyn iddyn nhw gael ei geni. Felly, ewch amdani, siaradwch gyda'ch babi a darllenwch storïau trwy'r amser, iawn? So, remember, every time we have a story and song session, Dottie has a message. And her message today is that little ones, babies can actually hear your voices. They can recognise voices, even when they're still in the room. So, go for it. Chat with your little one and read stories to them all day long. Okay? Nani, well, ma Dottie wedi dewis stori am liwiau. Drychwch, lliwiau fan'na heddiw. Gawn ni weld beth sy'n digwydd yn y stori. Nani. Eta. O, drychwch. Mae'r cadno coch yn rhedeg drwy'r coed coch. Da chi'n gallu gweld o fan'na? A cadno, a mae'n goch yn tydi? Tybed, beth sydd yn y bag? Dyma'r bag. Beth sydd yn y bag? O, drychwch. Dyma afal coch. Afal coch. Nani. Felly beth am ni ganu'r gan yma? 1 a 2 a 3 afal coch. Barod? 1, 2, 3. 1 a 2 a 3 afal coch. 4 a 5 a 6 afal coch. 7 a 8 a 9 afal coch. 10 afal coch. Da iawn, bendigedig. Reit, beth ydy'r lliw nesaf? O, drychwch, oren. Oren ydy'r lliw nesaf. Dyma epa oren yn neidio rhwng anghenna'r jungle oren. Dyma fo, a mae o'n neidio, yn dydi? Da iawn. Tybed, beth sydd yn y bag? O, beth sydd yn y bag? O, drychwch. Dyma oren. Oren. Nani. A lliw nesaf, di melyn. Melyn ydy'r neidr. Da chi'n gallu gweld y neidr yna. So mae'n hir yn dydi? Mae neidr sy'n llithro drwy'r anialwch melyn. Wel, tybed, beth sydd yn y bag? Beth sydd yn felyn? Beth sydd yn y bag? O, drychwch. Y drych, da. A mae'r drych yn felyn. Waw. O, gen i ofn rwan. Crocodile gwyrdd sy'n cropion ar draws traeth gwyrdd. Da chi'n gallu gweld, amfanedd miniog. Mae'r crocodile fan'na. Nani. A mae'r bag yn wyrdd yn tydi? Dyna ni. Beth ydy'r lliw nesaf? O, drychwch. Mae'r morfil glas yn nofio yn mor glas. Da chi'n gallu gweld y morfil yna. Dyna ni. A mae o'n nofio yn y dŵr yn tydi. Tybed, beth sydd yn y bag? Gawn ni weld beth sydd yn y bag. Splish, splash, splosh. Na ni, mae'n atgoffa fi o'r môr. Dyna braf. Beth arall? Beth ydy'r lliw nesaf? O, drychwch. Mae'r moch pinc yn molchi ymwd pinc y gors. Soch, soch. Soch, soch. Da chi'n gallu gweld nhw i gyd? Wel, tybed, pwy sydd yn y bag? O, ti allan. O, dwi ti ddim yn swil, tit. Ti di wneud helo wrth bawb. O, helo, dyna ni. Dyma'r Mrs Mochyn, de. Dyna ni, soch, soch. Wel, a beth ydy'r lliw olaf? Lliw olaf. Piws, dwi'n hoffi lliw piws. Mae'r chwilod piws yn sleifio drwy'r dolydd piws. Da chi'n gallu gweld nhw fan'na? Faint sydd yna? Tybed, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Mae yna 10 does. A mae gen i 10 bys. Felly beth am i ni ganu'r gan nesaf? Yr un yna. 1 bys, 2 bys. Barod? 1, 2, 3. 1 bys, 2 bys, 3. 1 bys, 2 bys, 3 bys yn dawnsio. 4 bys, 5 bys, 6 bys yn dawnsio. 7 bys, 8 bys, 9 bys yn dawnsio. 10 bys yn dawnsio'n llon. Da iawn, bendigedig pawb. Rwan ta. Haf. Ti eisiau dawnsio eto? Mae Haf wrth ei bodd yn dawnsio. Na ni, mae'n hoffi y gan nesaf. Da chi'n cofio'r gan nesaf? Am pen, sgwyddau, coesau, trai. A chofiwch mae gennym ni llygad, clistiau, mae clistiau, trwyn a cheg. Barod? 1, 2, 3. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. A llygad, coestiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn, bendigedig. Reit, wel, Dotty, ydy dy ffrindiau di yn y bag hefyd? O, yndyn. Dyma'r Mr Hapus. A mae Mr Hapus, mae'n gwynnu fel giat yn tydi. A mae'n hoffi chwerthin, ho, ho, ho. Pwy sy'n nesaf? O, a dir, bechod, dyma Mr Tree sy'n crio, bwhw. Ac wedyn, mae gyda ni Mr Swnllyd sy'n hoffi gweiddi, hwrei! Ac wedyn, dyma Mr Distaw sy'n hoffi dweud shh, shh. Barod? 1, 2, 3. Mr Hapus ydw i, ho ho ho! Mr Hapus ydw i, ho ho ho! Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, ho ho ho! O, pwy sy'n nesaf? O na! Dyma Mr Trist. Barod? 1, 2, 3. Mr Trist ydw i, boo. Mr Trist ydw i, boo. Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, boo. O, pwy sy'n nesaf? Da chi'n barod i weiddi? Mr Swnllyd ydw i, hwrei! Mr Swnllyd ydw i, hwrei! Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, hwrei! Ac wedyn, dyma Mr Distaw. Mr Distaw ydw i, shh. Mr Distaw ydw i, shh. Mr Distaw ydw i, Mr Distaw ydw i, Mr Distaw ydw i, shh. Wel, Dotty, ti wedi blino rwan, oed? Beth am i ni ganu heno, hen blant bach, helpu Dotty cysgu rwan, mae'n amser cysgu. Barod? 1, 2, 3. Heno, hen blant bach. Heno, hen blant bach. Dime, hen blant bach. Dime, hen blant bach. Mae Dotty'n cysgu rwan. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod yna ddiwedd y sesiwn. Ond cofiwch gadw llygad ar dal y Facebook. Mi fydd yna llawer mwy o sesiynau i ddod. So, thank you ever so much everybody for coming this afternoon. That's the end of the session now, but please do keep coming back to the Facebook page because there'll be plenty more sessions going up soon, okay? Beth am i ni ganu hwyl fawr ffrindiau. Barod? 1, 2, 3.
Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser deud hwyl